I e solushon presentá awe ke men ku mesora e kompania estatal nobo ta bai invertí por lo ménos 20 mion florin den modernisá, den digitalisá e planta, lo bai traha riba e prosesamentu di awa pa esei bai mihó, ku lo eliminá e holó, lo amplia e kapasidat di e planta pa evitá ku awa ta pasa over, e awa su kalidat ta mihó i por pasa e awa akinan pa e wetlands, ku ta lokual ku Minister Arends ta luchando pa nos por manda awa einan pa asina nos nos páharonan i nos naturalesa por wòrdu engrandesé. Tur esaki ta kosnan ku por pasa mesora i riba término mas largu, traha un planta nobo ku un kapasidat, señor Presidente, di 16.000 meter kúbiko. Djis kompará e planta aktual, 4500 meter kúbiko, anto awor e ta bai amplia na 16.000 meter kúbiko, señor Presidente. E n' ta dos biaha ni tres biaha mas hopi, e kapasidat ta wòrdu ampliá ku kasi kuater biaha mas hopi. I asina, señor Presidente, solushoná e problemanan no di awe so, pero di futuro. Pakiko, e gobièrnu akinan, señor Presidente, no ta traha pa e generashon aki so, òf pa e siguiente elekshon so. No, nos ta traha pa e siguiente generashon, señor Presidente, pa nos hóbennan. Ora nan lanta den pais ku no tin di pasa, den frustrashon, den sufrimentu, ku nos a pasa den ku RWZI, señor Presidente. Pues esei ta un di e puntonan prinsipal.